ATS, HDTV. Felis atardi pa un y tur cu ta join nos live awe via Facebook y tambe den nos meeting. Asina awe nos tin un invitado special un bia mas cu nos tin un tema titula Mente, Karakter y Personalidad, cual ta un tema sumamente interesante pa tur esnan cu ta riba Facebook por share, esnan cu ta den e meeting tambe por share esaki, asina cu e tema tan importante aki por yega tur caminda. Pero prome cu nos sigui avansa, laga nos bay den un palabra di oracion y despues nos ta drenta den e tema. Laga nos baha nos cabes. Tata di amor, nos ta gradeci bo y yama bo danki, Tata, cu un bia mas nos t'ey pa studia bo palabra. Guia nos, Señor, den e studio aki. Benciona tambe hermana Mildred, Señor, cu tin e parti awe. Guiele, Señor, asina cu tur locual ke presenta por ta di acuerdo bo santo y divino boluntad. Ta cu nos, Señor, nos ta pidi den e nomber di bo Yu Cristo Jesus. Amen. Ok, awe tardi nos tin nos hermana, hermanita hunto cu nos awe. Bon bini. Sí. Un felis tardi. Nos tema djawe tardi ta bai over di mente, karakter i personalidat for di kapítulo uno. Nos ta bai pasa nos mes awe riba e parti di mente. Den Génesis 3, versíkulo 1. E ta bisa, Awor e kolebra tabata mas astuto ku tur otro bestia di sabana ku señor Dios a traha. I el a bisa e muhé, Di bèrdat Dios a bisa, Bo no tin mag di kome di ningun palu di e hòfi? Aki nos ta nos ta mira ku nan mi pone asina, e desgrasia di ser humano a kuminsá ku un pregunta. Enemigo a lansa un pregunta na dje. Eva a kontestá inosentemente loke ku Dios a bisa nan òf a siña nan pa nan tin ku nan tin ku hasi, pero Eva a peka. Un punto importante ta aki na ku nos bida ta basá riba e sinku weinan, di kual nos ta bisa aki na hulandes e sinku weinan. Enanan nan ta evaluá, ban bisa ora ku nan hasi bo pregunta, enanan nan ta evaluá bo kapasidat ku bo tin, mayoria di biaha usando e sinku preguntanan aki, Ken, kon, dikon, unda, kua, ki ora i kon. Tin preguntanan ku ta wòrdu lansá na nos habrí i tin preguntanan será. I al final nan ta puntra bo ku bo tin pregunta. Dios a hasi tambe pregunta na Adam ku Eva despues ku nan a peka. Dios a puntra nan, Unda nan ta? Ken a bisa boso ku boso ta sunú? Ta kiko e kos aki ta ku boso a hasi? Na Kain el a puntr'el, Pakiko bo ta rabiá? Unda bo ruman ta? Na Jakòb, den Génesis 33, 27, Kon ta bo nòmber? Pa bo komuniká ku un persona mayoria biaha nos ta hasiendo pregunta. Anto e ta e pregunta, haciendo pregunta ta hopi bon pa nos mente, pero nos tin cu tene cuidao tambe cu ora cu Eva a contesta e pregunta na e enemigo inocentemente, cu di cual cu ta pasa nos awe tan awe hopi biaha ora cu nos usa contesta preguntanan lansa na nos, mayoria biaha nos por cay den cierto, ban bisa cierto picanan. Depende ki pregunta lo wòrdu lansá na abo. Aki nan ta kaminda ku enemigo a kuminsá ku e parti mental, e parti di mente. Esaki ta e obra di mas delikado ku nan ta ser humano tabata bezig kuné pa basta tempu kaba. E selebro riba su mes, mi ta yama e un walnoot grandi, i tambe kiko e ta kontené den dje. Eclesiastes 1, 18, sí, e ta bisa, pasobra den, ah, sorry. Sí. E ta bisa, um, Pasobra den hopi sabiduria tin hopi tristesa i oumento di konosementu ta resultá den oumento di dolor. Ser humanonan ta hasi tur posibilidat ku tin pa nan logra sabiduria. Manera ku mi a splika kaba den nan ta usando nan a destruí naturalesa, vooral nan a kap e palonan pasobra nan kier a traha mesa, nan kier a traha stul, nan a kap e palonan i e konsekuensia ta ku ora ku awaseru kai nos ta bai tin overstroming ku tur eseinan. Nan a kuminsá na traha kumindanan artifisial, hopi kosnan artifisial. I ami semper ta bisa, Kon hende por ta tantu sabí asina pero tòg pa ta bobo? Pa delikado ku e ta, trata ku e mente, nos por mira tòg e diferensia entre e mente pekaminoso anto ku e mente di Kristu. Konosé e leinan ku ta manehá e mente i e kurpa. Den e buki ta bisa ta e deber di tur hende pa nan mes bon i di pa e humanidat konosé e leinan di bida i obedesé nan ku tur nan konsenshi. Dikon? Pasobra Romano shete 23 e ta bisa, Ma den e miembronan di mi kurpa mi ta mira un otro lei ku ta batayá kontra e lei di mi mente i ta hasi mi prezu di e lei di piká kual ta den mi miembronan. Na promé promé punto nos sa ku nos tin tin un lei ku ta hereda ku nos a heredá ku ta e lei di piká. Den Éxodo 20 nos konosé e lei e dies mandamentunan ku ta un lei. E lei akinan ta un lei ku por modifiká e lei di piká ku tin den nos. Un bes ku bo kurpa manda un señal anto esei e ta alertá bo pasobra tin algu ku no ta bayendo bon. Den Proverbio 27, 12, e ta bisa, Un hende prudente ta mira e maldat i i ta skonde, ma e simpel ta sigui su kami sigui nan kaminda i e ta wòrdu kastigá. Si bo konosé e lei, outomátikamente bo ta apartá for di maldat, pero si bo no konosé e lei, i bo ta bo ta sigui bo kami e kaminda i lo bo lo bo kai, ban bisa lo bo kai den piká. E kurpa di hende di di e humano bo tin ku komprendé ku e tin fundamentunan sorry, funshonamentunan e sorry bo tin ku komprendé ku e funshonamentunan di di e kada órganonan anto esaki ta dependé un di otro pa nan aktua ku ku salud. So dus kada un di e miembronan di órganonan di bo kurpa tin ku funshoná huntu pa asina bo tin un kurpa saludabel. Den Romanonan 12 nos por haña esei, e ta bisa, Pasobra meskos nos tin hopi miembro den un kurpa i tur e miembronan no tin e mesun funshon, asina nos, siendo hopi, ta un kurpa den Kristu, i kada un en partikular miembronan di otro. Por ehèmpel, e e proseso di respiratorio, dus nos tin mester nos nanishi, nos pulmon, ya mas organonan tambe nos tin mester pa hala rosea. Nos sa ku si nos bai huma e ta dañino pa nos pulmon. So dus nos tin ku evita di huma. Pasobra ku e e pulmon ku bo ta yuda bo hala rosea, bo ta hala rosea paden, bo ta saka e rosea afó, anto tambe e ta manda aire na bo selebro ku tambe ku ta hopi importante den e parti aki di e maneho di bo kurpa i ku bo mente. Um, sí, sorry. Nos tin ku studia tambe e influencia di e mente den e kurpa i di e kurpa den e mente i tambe e leinan ku ta maneha nan huntu. E ta bisa, um, mente i kurpa nan tin un konekshon ku otro I nan nan tur dos ta tin influensha riba otro. E ora ei e ta bisa, ora ku bo kurpa ta malu, Ora bo ta stòp un ratu pa bo kuminsá na analisá kiko ta pasando robes, pasobra ta bo mente ta esun ora ku bo kurpa ta malu e di mes e ta manda señalnan pa bo mente. Nan dos ta dos ora dos komo dos ophetonan ku tin ku traha huntu, bo no por separá nan for di otro. E ora e mente, pa bo por yuda e mente bo tin ku dun'el un tempu, bo tin ku dun'el e pasenshi tambe nesesario pa asina e por prosesá pa yuda e kurpa ku ta sinti su mes malu. E kurpa tambe pareu ta bisa ku ora ku e bira malu di mes e kurpa tambe ta duna señalnan. Dus Bo ta sinti ku bo no tin gana di hasi nada mas, bo ta sinti flo, tin ora bo ta haña doló di kabes ku tur esei-nan. Anto e kurpa ta papia ku bo, anto e ta manda señalnan tambe pa bo. E leinan, e leinan ku nos tin ku ta mara na dje tambe ta ku nos ta nos automáticamente nos ta madurá, nos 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 ku nos ta konsentrá i tambe nos por korespondé. Nos ta madurá, nos ta krese, nos ta bira grandi, nos ta madurá, nos ta konsentrá den loke ku nos kier bila, loke nos ta realisá. So dus hopi hende tambe ta bisa nan ta bai ku algu, nan ta hasi tur esfuerso, nan ta bai p'e. Anto nos por korespondé tambe. Òf nos ta pertenesé Den e mundu eksterior, aha, nos ta pertenesé tambe na dje, dus nos omgeving, di kual ku no ta nos so, sino nos tin otro hende tambe ta pertenesé den e área. Dus ta tres punto ku ta nos ta bisa ku ta e leinan di mente. Den Proverbio tres, no, tres, shete i ocho. Tres. Proverbio 3, 7 y 8. Este debe ser. No sea sabí den bo mes bista. Teme Señor i apartá bo mes for di maldat. Esakinan lo ta e kuramentu pa bo kurpa i tuti pa bo wesunan. Sí, sí, kla. So, dus aki nos tin un, um, un punto hopi importante pa asina nos, nos tin un kurpa saludabel, tantu nos mente komo nos kurpa. Eduká i disipliná nos mente. E ta bisa no, no ta importá ken, sea ku bo ta hende hòmber òf bo ta hende muher, òf bo tin um, problemanan mental. E ta bisa Señor a bendishoná nos ku e fakultatnan intelektual kapas pa desaroyá. Kon nos por disipliná e mente? E ta bisa dor di studia, opservá i reflekshoná. Studia ta meskos ku nos por bisa Mi tin, mi ta studia un, e ta un teoria, mi ta studia riba papel of mi por studia, mi por bisa un ku un ta dos, mi a studi'é. Mi por observ'é, mi ta bisa aki mi tin un pen, akinan mi tin un potlood, anto ta dos. Mi ta mir'é, anto rei mi por reflekshoná, duna mi opinion, mi desishon ta ku e ta dos. Dus nos tin ku eduká, disipliná nos mente. Anto ku e parti aki bo por hasiel riba tur área ku tin pa bo keda mantené bo mente bezig. Pasobra hopi bia nos ta pensa no ku nos yega sierto edatnan ya nos mente no ta funshoná mas òf e ta kuminsá bira trag, pero e buki Beibel ta bisa ku no, nos tin ku keda mantené nos mente konstantemente. E ta bisa nos no por ta den konekshon ku e mente di Dios si nos no pone esakinan den práktika. Dus e fakultatnan aki den práktika outomátikamente bo no por ta den den konekshon ku Dios. Ban bisa por ehèmpel, e laman ta blou, tur hende ta mir'é blou. Pero si bo si bo koyele e ta e ta e ta blanku, normalmente e ta blanku pero nos ta mir'el e blou. Awor si mi no bai studia e kaso ma djis opserv'é ku e ta blou. Si mi no bai studia e ka e e kaso pa mi por reflekshoná riba dje, mi no ta bai sa nunka ku e awa ta blou ta dor di stralen òf ariba tambe ta blou tin awa òf Dios a parti a separá for di trempan e awanan for di otro, so dus so dus nos mester studia. Observá pa nos por haña, pa nos por duna nos, komo disa, un feedback, un nos por reflekshoná riba dje. Anto asina nos ta yuda eduká i disipliná e mante. Nos ta mantené semper bai den den un proseso. No ta bai. Sí. Kon e fakultatnan mental ta fortalesé i desaroyá? E ta bisa, si bo sali tur dia den aktividat. Mi a primi, pasobra si mi primi esaki e ta un bia mi tin ku primi. Ya, e ta bai. Un bia mi tin ku primi. Hello? Nos ta mirao pero no e powerpoint. Aha, e la bai. Ah, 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 e, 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 a share. Yende. Ja, awor si. Mi primi dos bia tambe. Oh. Mi primi dos bia tambe. Aha. Kon e fakultat mental ta desor, um, ta fortalisa i desaroyá? E ta bisa si bo sali pa bo diferente aktividatnan ku e temor di Dios, ku humildat i ku orashon konstantemente. Um, nos tin ku kòrda si ku nos tin um, dos tipo di, um, ya, ban pone dos tipo di lei. Nos tin e mentalidat, uh, e lei pekaminoso i nos ke yega na esun di Kristu. So dus, ku bo ke um, eduká i disipliná bo mente, bo tin ku sali ku temor di Dios i humildat mes, anto konstantemente den orashon. Filipensenan 4, 8, e ta duna bo E ta support bo ku e palabranan aki, Finalmente, rumannan, tur loke ta berdadero, tur loke ta honorabel i i ta i tur loke ta hustu, tur loke ta puru, i tur loke ta bunita, i tur loke ku ta bon fama, si tin birtut i si tin algu digno di alabansa, laga esakinan okupá bosnan mente. Dus asina nos por disipliná nos mente, anto nos por eduk'é. E potenshal di e mente disipliná. Un parti hopi importante ta ku nos ta haña den Galatios 5:23 ta e dominio propio. E ta bisa tin ku praktiká dominio propio. Un mente asina bon disipliná ta ehersé un obra mas grandi i mas elevá ku un mente mihó prepará i e mihó talentonan sin e dominio propio. Esei nos ta mira el sa pasa hopi. Si mi ku e Génesis 4, 7, ora ku Dios tabata papia ku Kain, mi ta ku e parti patras, un parti dje ta bis'ele, e deseo, su deseo ta pa abo, pero ta abo tin ku dominí. Un parti hopi importante tambe ku ta hopi, nos mester train nos mente pa e ta hopi fuerte ta parti di dominio. E parti di dominio ta tur kos pa nos, òf bo por bisa e ta tur kos pa bo kurpa. Dominio propio, ora bo tin dominio propio bo tin control completo riba bo. No ta tur hende tin dominio propio riba e mesun nivel. Por ehempel, un dia mi a wak un film cu ta tin un persona den un bar, e tawata sinta bebe, diripiente a bini dos guy, nan a bin atraca cu scopet cu tur cos, pero tur otro sobrá a core, pero esto a sinta masha trankil, sinta wak den su telefon, sinta cu e su cosnan masha trankil manera cu net net nada no ta pasa. Bo a puntra mi mes kisas e tabata burachi. Pasobra con bo por a domina asina tanto bon anto te hasta ora cu e persona a bin pa kita su telefon fechi el a ranke fechi anto segun mi el a haciendo un segaria mes ta mi trankil wak ful e show cu ta pasando su dilanti. Mi a haña ku e ta tin un dominio hopi hopi, e ta tin un kontrol kompleto den su omgeving. Ta tur hende por yega na esei, pero pa bo por komprondé kon leu bo por dominá, bo por yega pa bo tin un dominio propio riba bo mes. E parti bunita ta bisa, Un mente bon bon dominá ku di bon disiplina asina ki bo por ehersé un mihó trabou. Ora ku bo bai un un solisitasi, nan ta lansa bo pregunta pa pa tin un komo ta bisa? Pa nan por sa bo kapasidat. Pa nan por sa bo kapasidat, anto einan tambe nan ta mira kon bo ta bo reakshon ta, si bo tin bon kontrol. Tin hende Nan no por sinta ketu, nan por papia pero nan no tin control riba nan mes. Sea nan ta move, nan ta haci kico, nan ta, nan no tin e dominio ey cu nan por controla. Tur esey un persona ta wak. Anto, bo ta haña tambe e grupo cu ta cu ta no disciplina sino diploma pero nan no tin dominio propio. Of cu tin talento pero nan no tin dominio propio. Por ehempel, ora cu bo ta haña hopi dje beisbolistanan of e futbolistanan Ora ku algu bai robes, nan ta manda e bate, bate ta bai kai, otro ta skòp e bala òf otro ta pusha rèfli. Dus bo por tin bo talentonan kon elevá, kon bon bo ta mia, pero e dominio propio ta hunga un ròl hopi importante pa nos. Anto, pa nos no so, sino pa e mente, pasobra bo por yega hopi, hopi leu ora ku bo por kontrolá bo mes. I si bo por kontrolá bo mes, Momento ku bo haña sierto preguntanan, bo por abstené bo mes para ketu analisá analisá e pregunta promé ku bo kontestá, pa bo no tin ku kontestá kos robes. P'esei e parti dominio propio ta hopi importante. Traha ku e mente te promé den e obranan. Um, e hubentud, nos sa ku um, e hubentud di awor ta nos futuro lidernan di mañan. E ta bisa e tempu aki ta un tempu, um, e tempu ta un tempu hopi valioso pa e mayornan. Um, e ta pidi pa no gasta e tempu aki den kosnan um, innesesario, ma deseonan, rikesanan, modanan, no. Tuma e tempu einanan pa bo por eduká i disipliná e mente di e yu, pasobra ta nan ta e futuro lidernan di mañan. Dios ta duna nos e tarea komo mayornan pa kapasitá nan. E ta hopi importante, hopi biaha nos ta bisa, pero ta kon nos tin ku kapasitá e muchanan aki? Nos ta kuminsá ku rèspèt, obedensia, reverensia i importante ta e dominio propio. E ta hunga un ròl hopi importante di edukashon di e muchanan. E yu ta kuminsá en bèrdat eduká for di na kas. Hopi biaha nos ta skucha komo nos tin buska nos yu na skol, hopi biaha nos ta skucha e jefrou ta bisa ken ta por ku su klas. Edukashon ta kuminsá for di na kas. Bèrdat edukashon ta kuminsá for di na kas. Pero komo un jefrou bo ta den klas, bo ta ke mucha ei mas ku seis ora ku e yu ei, bo tin ku siña ku e tin ku disipliná, tuma e tin ku tuma e disiplina serka bo tambe. Pasobra si bo ta un maestro paloko, e mucha tambe ta bai paloko, anke ke ta haña su disiplina na kas, e ta prent algu tòg paloko den su mes. Bo klas ta bo klas, no bisa ku ta na kas tin ku disiplin'é pasobra den klas bo no ta hañ'é sinta ketu si abo no dun'é disiplin'é tampoko. Dus esei tambe ta un parti hopi importante. Sí. Esei tambe un parti hopi importante, anto e ta bisa, e ta pidi tambe hopi pa mayornan of e yunan pa nan obedece nan na nan mayornan, anto e ta bisa tambe ku esaki den Efesios 6 un te ku dos, sorry, e ta bisa tambe ku esaki ta e prome mandamento, ta hopi importante, anto komo mayor tambe si bo tin hopi yu, zorg pa e prome yu di bo ta disipliná, pasobra e lo disipliná e otronan. Dikon e ta disipliná e otronan? Pasobra mucha ta imitá for di otro mucha. Anto si bo logra na disipliná Unu ku ta bon, bo no tin doi tol dolo e kabes pa bo pa disipliná e sinku seis na otro mas ku bo ke haña. Unu ta imitá e otro, anto un un esun mas grandi semper te te lider. Anto ora bo no tin dolo e kabes. Un mayor no ku tin dos, tres, kuater yu no mester ranka su kabeinan pa bisa no mi tin hopi yu anto ora tur ta pa loko. Disipliná unu bon anto ora e otronan lo sigui imit'é. Ja. Sí. Ah, ma kuminsá pa kaba di e maestronan. Un parti hopi importante, e utilidat di e maestro ta dependé di e disiplina di su mente. E ta bisa e utilidat di e maestro no ta dependé di e rapides di su konosementu manera dje nivel ku e ta proponé pa alkansá. So dus mi ta mi ta bai studia asina ku un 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 rapides ku mi por alkansá e nivel di hbo den un solo tempu, un tempu kòrtiku. Pero ta bisa un maestro real òf di bèrdat no ta keda satisfecho ku e pensamentunan indefiní, so dus algu ku no ta kla òf presis, òf un mente indolente, so dus un mente flos tin ánimo, òf un memoria inaktivo, dus e no tin aktividat. Trata konstante di progresá i usa e mihó métodonan. Esei ta un di un maestro real. Bo bisa un maestro útil. E ta bisa bo bo bida, sí, bo bida ta den un desaroyo konstantemente. P'esei mi a bisa ora te hopi bia nos ta pensa ku nos a yega na sierto edatnan, anto rei ya nos no nos nos mente ta bai atras, anto Ya, ki mas ke hasi laga e bai manera ke ta bai. No. Bo mente ta keda. Si bo keda konstantemente stimulá bo mente, bo mente ta keda bai konstantemente, anto e ta evitá bo di hopi, hopi malesa. E obra di un maestro asina aki tin un sinseridat i un poder bibu ku ta lanta i e ta inspirá e alumno. So dus, nan mi bai splik'é un tiki mas. Un tiki mas dip. Um, mi tambe a para den klas pa um, un temporada basta largo, anto mi mester a usa e poko kapasidat ku Dios a duna mi pa mi por disipliná e yunan di mama ku mi tabata tin den mi poder. Mi tabata sa ku e enkargo ei mi ta tin ku karga kuné pasobra mi tabata kier aki pa mi muchanan ta estrea numero uno. Dus kiko mi a hasi? Mi mester a buska e disiplina di Dios pa mi por disiplina nan pasobra mas mi no por mi no por pidi ni mi no por hasi. Anto kon mi a hasi? Ban bisa por ehèmpel e parti di indefiní akinanan ku no bo mester ta kla i presis. Si mi ta siñando un mucha un kolor mi ta bis'el esaki ta kolor kòrá. Anto tin un otro koló kòrá tambe ku ta e kòrá kimá, ta mas skur. Anto mi tin ku hasi un, mi tin ku bis'el presis ku esaki ta koló kòrá, anto e kòrá akinan ta koló di sanger, so dus sanger ta kòrá. Pero e otro kòrá kimá, no, pero e tambe ta un kòrá, nan ta yam'é kòrá kimá. So dus mi mester por splika e mucha. Tin maestro ku por ehèmpel ta flo, sin ánimo, si e mucha bis'el e dos kolónan aki ya, esaki ta kòrá, esei ta kòrá, kimá, anto e mucha no a kabi komprendé, hay ta asina e ta, kòrá e ta, kòrá e ta, e ta keda. Kla. Pero bo mester habri i bo mester splika e mucha. I asina mi a bin komprondé kon pa disipliná mi grupo. Por ehèmpel tambe, ora ku mi ta hunga ku Lego ku nan, Promé e promé biaha di mes e promé temporada di skol, bo tin ku duna e mucha pa bo sa riba ki nivel e ta, anto kon e ta aktua i kon e ta deal ku su omgeving. So dus e promé biaha semper bo ta laga nan hasi, anto e siguiente e siguiente blòk ku bo tin, anto ora ta e momento pa bo bai disipliná nan. So dus kuminsá ku mi grupo di di tres kuater aña, nan mester por sa tur e kolornan promé ku nan bai kleuter, So dus mi a kuminsá ku e kuater koló básikonan pa nan. Anto rei ora ku mi ta hasi hunga e blòki ku nan, mi no ta tira nan gewoon pa nan, pero mi ta duna nan un figura di kual ku nan por mir'é, nan mester por ponele kaminda mi a pone, si mi a pone e kòrá ariba, e blou abou, e bèrdè meimei, so dus nan tin ku ponele. Dikon? Mi ta bes ta edukando su mente i e ta mira tambe. So dus hopi biaha tin ora Bo ta haña muchanan ta sinta hunga pero nan a traha henter un e blokinan stapel un tor bai laira despues nan ta pusha laga bai kai. Otro ta forma si cierto cosnan anto e ta sali un dibuho pero e ta bisa bo jefrouw wak esaki ta un avion. So dus bo mester cuminsa poco poco pa nan concientisa nan, mustra nan anto duna nan e figura exacto pa nan traha e avion. Por ta nan no ta bai traha el e promé biaha ku tur e kolornan ku bo pone manera nan ta, pero e di dos, e di tres biaha no lo bai hasi. Asina bo ta kuminsá na stimulá. Anto un maestro ku tin un mente, un focus asina, ta un maestro ku bo por bisa bo ta konfia ku bo yunan. E parti hopi importante ta ku mi a pone ta ora ku. Un alma kombertí den iglesia, te riba e mesun aspekto aki ami a focus ku mi por yuda mi próhimo. So dus tur lokual ku mi a siña, hopi biaha nos ta pensa un alma drenta e iglesia anto ya e sa tur kos kaba òf mayoria kos ya e sa kaba. No, hopi biaha nan ta hasi foutnan, anto ora bo ta bisa pero ya, pero bo mester por sa tòg? Ami ta haña el hopi útil ku bo ke bis'el òf korig'el den algu, papia kuné amplio, splik'el duidelik kon e kos ta hinká den otro. Si e faya, ya abo a kumpli ku bo parti kaba. Esei bo ta lag'é. Anto e parti aki pa mi tabata hopi importante, e desaroyo di e mente kuminsá for di e mucha. Ami wak. Sí, den Lucas 6, 40. Lucas 6, 40. E ta bisa, Un, un disipel no ta mas ku su maestro, ma tur hende despues di a kaba di siña tur kos lo ta meskos ku su maestro. Sí, esei ta hopi importante tambe pasobra hopi biaha nos ta bisa ku tin sierto ora nos no ta alkansá sierto puntonan. Pero si e Bijbel ta bisa un disipel, e ora ku e kabi siña, e por bira meskos ku maestro, ke menen ku nos tin abilidatnan ku nos por siña, anto ku nos por siña, anto nos por yuda un otro persona pa nan eduká i disipliná nan mente. I ku e parti akinanan mi ta terminá, anto lo mi laga e otro parti pa e otro un bia. Hallo? I nos a tende bo tur tur. Sí, sí, Steven, mi lo ke yega te akinan ku e parti aki. Ya, e otro partinan ta abarká hopi mas, anto hopi mas intenso. Mi ta kere ku e parti ki tabata un tiki mas suave, anto lo mi terminá akinanan. Pero mi ta terminá ku e vèrs aki ku ta bisa, Tur loke boso pidi den orashon ku fe, boso lo risibí. Ja. Ok, dus nos ta gradisí nos hermanita de verdad pa e tema aki, e part 1 tambe di e buki Mente, Karakter i Personalidat. Manera a wòrdu bisá kaba, esaki ta djis e parti básiko, esaki ta djis e entrada di e tema. Dus sowieso ora bai mas aleu, bai mas a fondo, nos ta bay mira eigenlijk e profundidad di e tema, e importancia di e tema. Manera ta bisa, si mi entera den e prome parti dje buki, e ta bisa e estudio di e mente ta e parti di mas importante cu un ser humano por studia. Dus e mente en berdad ta un parti hopi importante pasobra ta eyden tur kos, tur kos ta tuma lugá, desishonnan, kosnan ku nos tin ku hasi, pensamentunan, dus tur kos ta kuminsá den e mente. Asina ta nos lo anunsiá Di mes ora ku nos ta sigui ku e otro partinan, pasobra nan ta hopi importante i p'esei mi kier a gradisí nos hermana tambe pa e tema tan importante aki. Mi ta kere lo mi laga hermana mes klausurá ku un palabra di orashon. Ok, nos ta resa. Amantísimo Dios Jesus, Tata ku ta biba altura na shelu, nos ta gradisí bo Señor un bia mas ku nos ta tin e oportunidat pa pasa riba bo palabra santu. Tata di amor, nos ta gradisí bo, Señor, ku bo a duna nos e mente asina nos por pensa. Yuda nos, Señor, pa nos por um, ta mas konsiente, Señor, i asina, Señor, ku nos por tin e karakter, Señor, di Kristu Hesus i nos por bandoná, Señor, e lei di piká. Yuda nos, Señor, pa nos modifiká esaki den nos. Prepará nos, Señor, pa ora ku Bo bini, Señor, nos nos tur ta prepará ku tur nos almanan. Danki mi ama, Señor, ku Bo tabata ku nos, ku Bo a proveé pa nos. I awor ku nos kada un ta separá, mi ta pidi Bo, Señor, ku Bo Spiritu Santu i Bo angelnan, Señor, por keda akampá rònt di nos i habri e siman ku nos, Señor. Ta nos, bai nos dilanti, ta nos kaminda, Señor. Nos ta pidi Bo esaki den dushi nòmber di Bo Yu Hesus. Amen. Amen. Ok. Asina ta tin un otro okashon ku Dios su poder i asina nos por ranka sali tambe ku otro temanan tambe ku ta hopi importante. Asina ta ku Dios benshoná kada un di boso ku a join sea online riba Facebook òf tambe den e meeting aki. Ku Dios. Bai deliver poko kaki. Bawa kiting den baul. Por hiba nan. Kiting kiting. Oké. En pone abou. Mas, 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 mas. Ayo, ATS TV, Steven Productions. www.atstv.nl Bishite.